Festival Film Internasional pinaka silih tunggil pangupaya nglaksanayang transformasi ekonomi saking sektor pendamping pariwisata ring sajeroning nincapang kunjungan wisatawan ka Bali. Bali International Film Festival, Balinel, kaping 18 karencanayang kalaksanayang tanggal 1 kantos 7 Juni sane jagi rauh. Staf Gubernur Bali bidang ekonomi kreatif dan digital Made Artana maosang, galah puniki pacang ngicenin wesana becik majeng Bali. Pemerintah Provinsi Bali taler nyanggra becik pamargi inucap. Film dados pangupaya saking Pemerintah Provinsi Bali ring sajeroning ngamargiang transformasi ekonomi saking sektor pendamping pariwisata inggih punika ekonomi kreatif miwah digital. Sudah ada event internasional untuk film. Kalau daerah lain bahkan mengidamkan mereka punya festival film internasional, kan, ya. Nah, di Bali, itu yang banyak harus kita syukuri. Ini semakin menjadi relevan kaitannya dengan transformasi ekonomi Bali yang sering saya omongin lah, gitu ya. Bagaimana kita berjuang sekali dengan keras agar ke depan itu tumbuh sektor yang lain sebagai pendamping daripada pariwisata. Lianan punika, Direktur Balinel Deborah Gabinetti ring Denpasar maosang, paiketan dane nureksain 1.500 film antuk sasur negara kadaut majeng Bali antuk madaptar di kurasi. Kauningin 60 film sakadi film pendek miwah dokumenter kapilih anutin alur critanyane. Lianan punika, kawentenan puniki mawesana ageng ring panincapan wisatawan ka Bali. Tertarik sama audiens di Indonesia, Indonesia sama expatriate, kami, How many film can be screened? Mungkin tahun ini 60. Kaaptiang malarapan film Bali sida kaloktah ring dura negara tur mawasana ring industri film miwah ekonomi kreatif lokal mangdane nyansan nglimbak. Rai Swantara, Bali TV.